ya bwanji Amalawi ndio program ya The Zoom yalibweretsa kuno ku Nchewu pamene ndithu pantima penipeni pa Nchewu kungochoka pa msipe oseseka pang'ono mpaka mpepusa malo odziwika bwino malo otchuka komanso malo amene amachitika zinthu zosiyanasiyana. Pano tinayimapo kuti tizumule maka chifukwa cha chitukuko chimenechi cha msewu umene akuukonza makamaka padera limene lili la msipe komanso kampepusa kupita patsogolopo. Kodi nkhani yakukonza msewu umenewu iyo tanthauza kuti chani komanso ikukhudza bwanji anthu amene azungulira malo amenewa komanso ochita malonda malo amenewa komanso kuti msewu umene ukathetsetsa kuti watha ukhale ukhudza bwanji anthu akuno ku Nchewu komanso pano paka mpepusa. Ineyo dzina langa ndi Abena Chidzanja Nkhoma Bekete. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi chifukwa kuti pa ulendo wanga umenewu ndikhale ndikucheza ndi anthu osiyanasiyana ochita malonda mbali monse umene ukukonzedwawu komanso mafumu komanso osayiwala kumapetoko mzanga Timothy Kateta mzumuli akhala adzaomba mkota kuti kodi nkhani imeneyi ikutanthauza kuti chani. Mundilole pano ndicheze ndi Sinyo Group Village Gwedeza amene afuna atirepo ndi banga pa nkhani ya chitukuko cha msewu kuno kwa kampepusa. Muli bwanji gogo? Ndili bwino. Muli bwanji madam? Ndili bwino. Msewu umenewu kodi wayamba liti komanso mwina chitukuko chimene munachilandira bwanji tisanayambe kamba zina? Chitukuko chinachilandira kwambiri chifukwa chakuti ngozi zimachuluka pa msewu. Chifukwa 2019 kunafa anthu ambirimbiri woti mudzi mmodzi anamwalira anthu 18 amudzi mmodzi banja limodzi. Ngozi kena achuka icha ya truck icha. Yes. Oti ndithu anthu anga okwanira 18 adekidwa manda amodzi tsiku limodzi kuchokera pa msewu umenewu. Ndiye chifukwa chakukonza msewu umenewu mwina msewu umene wachitika kukonza mwabwino chonchi chifukwa cha ngozi zimene zikuti mwina zichepe pa kampepusa pano chifukwa ngozi zimakhala pafupi kwambiri. Chifukwa cha chimenechi pamene boma libwetsera chitukuko chimenechi chokonza msewu kuti mwina ngozi za kampepusa pano zichepe. Ndithu. Kodi chitukuko chimenechi amba liti kukonza msewu umenewu? Chitukuko chiyambika pa September last year koma chinazayima siku zoti chifukwa chani panopo ndimene chikupitirira kusinena kuti amaliza mwina mapeto kwa October November kuti chitukuko chimene chithe. Timafuna mundibweretsere mbuyo kuti malo awatu ndi abize pamachitika chani kwenikweni malo osungulira dera lino? Malowa kwenikweni amakhala asika lero amamba ngati madzulo kufika madzulo so alero koma umakhanse wabize kwambiri kuti malowa ndi ochepa panopo malo msika upite mbali ina panopo anthu adazindikira sangathe kupereka malo aulere afuna kuti alandire kanthu ndipo ndipo sakupereka kanthu msewu akuminiza kuti msika uzikhabe mmene mukonera. Ndiyena msewu umene mwina upindulira bwanji anthu okhala kuno kwa kampepusa? Msewu utipindulira kwambiri chifukwa wani ngozi zichepa 2 komanso pakongola oti amene adachoka pakanthawi kuti adzabwerese ukatha sadzapazindikira pakampepusa pano. Ndithudi wa pakaleli pano mwina akamachita makontrakita ntchito imene akugwirayi akutha kumalembanso anthu ena ozungulira pano mwachisazo akugwira akulemba anthu ozungulira ma GVH atatu wanyemba Gwedeza ndi Galaka amene akuthandizika kuti apezenso mwayi wa ntchito ndi amene akugwira nawonso ntchito pompano. Mwina iwo moyo wawo wasinthika motani kuti apeze nawonso mwayi wa ganyu pamene ntchito imene kuchitika? Wasinthika kwambiri chifukwa akupeza zosowa za moyo wawo wa tsiku ndi tsiku akalandira ndalama yawo. Tonse amene akuzindikira kuti chitukuko ndi chabwino koma pali ena abe amene akudandaula malingana ndi mafumbi a msewu akamakonza msewuwa madzi amachepa ndi akusonyeza kuti ena zolenga ngati zokwapatsa chiopsezo koma kwa anthu ambiri chitukuko ndoti chitipindulira kwambiri. Ndithudi. Mwina mawu anu kuboma pa nkhani ya chitukuko chimene cha msewu? Ine mawu anga omaliza ngonena kuti atipangire mwachangu chifukwa ntchito imaoneka pena imayima ndiye mwina boma liyesetse kuti ntchito ite sanga ndiso mwina atipewe mafumbi amene anthu akudandaula nawo. Msewu usanayambike kuti asankhidwa komiti imene imaona madandaulo a anthu komanso madandaulo akuti kwa kontrakita kuti pali zina zotsamwitsa zoti kaya kontrakita apangira nkhanza anthu ndiyoti komiti ija ine kutenga madandaulo aja kupititsa komiti imenenso inina kaya ndi akugwira ntchito onso akuvutikanso amene kubweranso komiti yakumudzi anthu akudera kuti mwina apezenso chithandizo kuti asamakhale mopanika pachani pamene akugwira ntchito ya chitukuko imeneyi. Ndiye kuti ubale wanu ndi amene akugwira ntchito imene uli bwino? Ubale wathu uli bwino kwambiri chifukwa pakavuto timakhala pasi kukambirana mwachitsanzo ndi komiti yomweyo yoona zomva madandaulo anthu akudera. Mawu amenewo kuchokera kwa Sinyo Group Village Gwedeza amene ndithu amayang'anira midzi ingapo malo osungulira kuno kwa kampepusa mboma la Nchewu. Fotokoza kuti chitukuko chimenechi kodi chiwathandiza motani? Afotokoza kuti kampepusa kalikale amatchuka chifukwa cha ngozi zazikulu zimene zapha anthu ochuluka zimene zimachitika chifukwa cha vuto la msewu koma pano ndithu pamene msewu umenewu ukhale ukukonzedwa kutambasulidwa komanso kukhala msewu wokongola komanso wamakono ngozi zikhala kuti zikupeweka komanso kampepusa sakhala chimodzimodzi Nchewu sakhala chimodzimodzi anthu ochoka ku Blantyre kupita ku Lilongwe Blantyre akamadutsa pamene kodi
kodi inu kampepuza sa ameneyi chifukwa cha chitukuko chokongola cha msewu ndi mawu awo achithokozo ndithu kuchoka kwa asinyo GVH Chigwedeza anena kuti ndoyamika kwambiri kuti ntchito imeneyi inayambika chaka chatha koma ikuona kuti itha posachedwa apa. Iwowo mawu anga achithokozo kuti malonda akhala kuyenda bwino komanso msewu ukhala wapamwamba, ngozi zichepa, mabizinesi apita patsogolo kwa anthu akuntchewu komanso amene akuzungulira kuno kwa kampepuza. Komanso anena kuti ubale wawo iwowo ndi anthu amene akumanga msewu umene makontrakitala ndi wabwino kwambiri. Anakhazikitsa komiti yonetsa kuti ubale wawo uzayenda bwino, makhala pavuto pakamangidwe ka msewu kapatichani madando ena ndi ena kwa amene akugwira ntchito msewu umenewu, zonse zimayenda maonedomeko yake pamakhala okambirana, zonse zimakhala zikusolvedwa pamene chitukuko chimenechi chikupitirira kuno kwa kampepuza kuntchewu. Kupitirira ndi programu yathu ya The Zoom pakanema wa MBC. Chitukuko china chilichonse chikamachitika chimakhala kuti chikulunjika kuti chithandize anthu amene andikane chitukukocho. Ndiye ine sindingachoke pano ngoyankhula ndi amfumu komanso ndi mzumuli wanga kungozumulazumula osamva kuchoka kwa eni ake okhala mbali komanso moyandikana chitukuko chimene cha msewu wapa kampepuza kuti kodi iwowo chitukuko cha msewu umenechi anachilandira bwanji komanso mwina chiyembekezo chawo nchotani kuti msewu ukatha kuti zimene akuyembekezera ndi zotani. Ndiye ine ndili apa ndithu macheza anga nalunjika pa makosana ochita business ya njinga ya moto kuti ndicheze nawo awiri atatu timve kuti chitukuko cha msewu chikukhala motani kuno kwa kampepuza. Ndikudziweni dzina? Ine dzina langa ndi Gift Kang'ombe. Muchokera kuti? Ine ndimachokera mudzi wa Florida koma ndimapanga kabaza pano pa kampepuza. Takupezani mukangalika inu yanu geni ndi imeneyi? Ife timapanga kabaza pano ndithu. Chitukuko cha msewu wa pano pa kampepuza umene akukulitsa komanso akukongoletsa kuti ukhala wamakono munachilandira bwanji? Ife kuno chitukuko cha msewu umenewu tidachilandira ndi manja awiri potengera kuti mbuyomu kansewu kanali kakang'ono ndiye ngozi zimachitika pafupipafupi chifukwa panali nsika pomwe pamene mukuoneramu ndi nsika ndithu waukulu ndithu komano kanali kakang'ono kanali kampanipani komano kubwera kwa chitukuko chimenechi popeza kuti msewu umene waukulitsa komanso ukuonetsa kuti ndi waukulu ndithu komanso nsika auka kumbali nsika msewu aukikanso paokha umene zikuonetsa kuti zikutithandiza ndithu kumbali yakayendedwe pa msewu. Pamene msewu akukonza nsikaso ayika mbali ina? Nsika awika chakumapeto ndithu chakutali choncho nsewuso awika pakati ndithu choncho. Inu nthawi imene kumachitika ngozi zadzaoneni kunoko ifa chakuthinana kwa msewu mudalipo? Ife muzidziwa ndipo tikuzidziwa 2019 ngati ndisakulakwitsa ndithu kudachitika ngozi truck idagunda anthu ndithu opitirira 20 amene adafa ndithu anthu mwina 4 banja limodzi anthu 5 banja limodzi zimene zidatikhuza kwambiri kuno kwa Mpepuza ndithudi wanu. Inu pano umenenso umene ukuchitika mwina muoneka usintha kwanji pa business yanu umenenso ukuchitika anthu kuthamangathamanga mozunguliranso umene ukugwira ntchito imeneyi mukuona usintha kotani pa business yanu? Iyayi kusintha ari kukuchitika ndithu chifukwa anthu enanso amene amachita mantha kubwera kunsika kuno kudzagulitsa zinthu zawo chifukwa cha mpanipani umene unali kunsika kuno ayamba kubwera moti tumaonanso nkhope zachilendo zimene sizinkabwera poyambapa malingana ndi mmene kansewu kakadalili zikubwera moti pano pa iyayi tikutchukuma ndithu moti mutigala kahanzi apa pakahanzi sokachepa ndithu. Tathokoza kwambiri. Mwina mawu anu pamenenso umene ukhale ukutha mapeto kwa chaka chino mawu anu ndi otani kwa boma amene akugwira ntchito imeneyi yokonza msewu umeneyi? Ifeyo tikungopempha kuti mwina mwake kantchitoka akagwirebe mwachangu chifukwa kontrakita yakoneka kuti ndi wanzeru akupanga mwadongosolo ndiye tingopempha kuti akupanga mwadongosolo ndithu ndiye tingopempha kuti aupange mwachangu kuti uthe msanga chifukwa chifumbi umati mene mukuonerapo amati pakauma chifumbi chikumatipweteka kwambiri m'maso ndiye tingopempha kuti authire mwachangu aupange mwachangu kuti business ipirizike kupanga ndithu mwachangu ndithu ndi mayo. Ndathokoza kwambiri. Dzina lija? Ine ndi Gift Kang'ombe ndithu ndimakhala kuchigumi kwa Florida mchewu muno. Mr. Gift Kang'ombe nawonso kuthirapo ndemanga ndi kuyankhulapo nkhani za chitukuko cha msewu umene wa Kampepuza nakale kuti chitukuko chikamachitika chimakhala kuti chikulunjika kuti chithandizire anthu amene akukhala pafupi ndi chitukukocho. Kodi chitukuko chimenechi chikutanthauza chani kwa anthu akuno kwa Kampepuza? Anthu ndithu andizungulira anthu ochuluka koma sindingayankhule ndi wina aliyense iyayi koma tingomva kwa anthu ochepa chabe. Ndikudziweni dzina? Ine ndine Charles Jeremiah. Muchokera kuti Charles? Ine Damson tiye makwangwala. Chitukuko chakukonza komanso kulitsa msewu umenewu wapa malo pano mujuwira pano muti nacho bwanji? Ife tutachilandira kwambiri chinthu chimenechi pofuna kupewa ngozi za pansewu ngati mmene Kampepuza amachitira. Kampepuza watchuka pakatipa ndi nkhani za ngozi zimene zakhala zikuchitika motithikizana mu chaka chimenechi moti ena amakhalabe ndi mantha akamafuna kubwera kunsika kuno koma pobwera chitukuko ngati chimene chabwera chokonzetsa msewu ndikukulisa ngati mmene akupangiramu kuti beacon zikhale mbaleko ndi mbaleko kuti chitetezo mwina chikhale chokhwima pakati pa. Kodi pachayika ngati mabikoni mbali mo? Ayika ngati mabikoni mbali imene ili ngati bridge kuti munthu ufuna imbezo lomboke mbali kapena galimoto singangochola kuchoka
nkufuna kuononga anthu amene ayende straight forward pakati pa msewu ngati mmene okozawo akukonzera ndili mchikhulupiriro mmene akukonzera mmene zililimu ngozi paka mpepusa pano zikhoza kuchepa ndithu. Mawu anu achithokozo kuboma pa chitukuko chimenechi ndoti bwanji. Ife tikungothokoza bomalo poganizira zinthu zimene zifa ngati pali msiko mmene timaudalira dera la kwathu lonse lino ndiye ndikampepusayo ndi otchuka pena paliponse ndipo kuna aliyense akuziwa bwino msika. Lelonso ndabwera tsiku la msika iyayi pali bisi pali. Lelonso ndi mmene mukuonera muchina chilichonse mmene zimenera kukhalira. Shuwa. Ndakunyadira ndikoposa inu jiyani basi. Zikomo kubasi. Malonda nkuthatha. Ndi bwanji kodi mmene umayenda bwanji ma distance anu mabwanji wabwanji. Apa ruma distance athu ndi momu basi mawe ang'ono musipemu bulayu kampepuzayo kuchoka apo kafika pansipe paina ndi 1800 kwacha. Ndithudi wa. Ndakunyadirani. Zikomo kwambiri. Dzina ndi Charles Jeremiah. Ndathokoza. Mr. Charles Jeremiah wachiwiri pano amene ankhana naye pa lanki imene yanjinga za moto kukambapo kuti nkhana ya chitukuko chimene cha msewu wakuno apa kampepuza wapindulira motani komanso chiyembekezo chanu nchotani kuti msewu ukatha ukhale wapindulira motani iwo komanso azizawo amene amachita zinthu zosiyanasiyana pa msika umenewu. Pitirira ndi programu yanga ya chitukuko chopambana chikuchitika kuno andiuza ena kuti akukulala si manu ankulu kwambiri amene amayang'anira nkhani za maminibasi mukudziwa nkhani za ngozi nthawi zambiriso zimakonda kukhudza kwambiri anthu amaminibasi tifuna timve mawu awo komanso ndimanga yawo pa nkhani imeneyi komanso chitukuko chimene chikuchitika pano pa kampepuza cha msewu. Alasi muli bwanji? Mene ndakunyadirani kubwera kunoko. Dzina anu ndani? Dzina langa ndine Sigrid Richard Badambo. Ndimakhala mudzi omwewu wakhala wakauwa mmene munisika wakampepuza. Okay. Inu ndamene muyang'anira pano? Ine ndamene ndimayang'anira onse ama minibus ngati kuti chairman wa minibus association onse. Minibus association ya pakampepuza pano. Mwamba liti ntchito imeneyi? Ntchito imeneyi andisankha chaka chinocho ndikupita mu January khala ngati chairman. Okay. Ndito. Koma nthawi imene za ngozi zimabuka pano zaka zambuyozi nkhani zimenezo muzidziwa? Nkhani zimenezo. Chifukwa timayambisa ndi na minibus. Mmodzi sonena kuti no anakhudzidwa nanoti so ndoti ndimacheza naye nizanga. Pepani. Ndithu. Mbuyomu zimati bwanji nkhani za ngozi chifukwa chakuchepa kwa msewu pano? Mbuyomu nkhani za ngozi chifukwa chakuchepa kwa msewu anthu chifukwa palibe nsika sunamangidwe anthu amathamangira mbali mwa msewu kumayana katundu. Ndiye zimenezo zimapangitsa tino ngozi zisavute kuchitika yayi chifukwa mwina ngati matraki akatha mpweya amapezeka akubwera kumtunda mwa spidi anthu akhala mbali mwa msewu kungogunda kavaneti popita kumbali ndekuti basi anthu osachipere. Ndithu munthu m'bale wanga ifeyo chiyembekezo chathu ndichoti ino zinthu zisintha kwambiri makamaka maonekedwe pa trading pano komanso china chimene tingapemphe ndichoti atimangire nsika ooneka cholinga kuti ngozi zipewedwe ifebe olonsewu waukonza ndizonena kuti no nthawi yonena kuti no kutsogolo kunsewu ulipo anthu adzithamangirabe mbali mwa msewu chifukwa kuti no tikaona tawuni yathu ndi linear ili mbali mwa msewu ndiye nkofunika kuti nsika ukhale padera ukukuso kunsewuku kudzikhala kuti kwa magalimoto osati kwa anthu iyayi. Ndithu chitukuko chimenechi ndi chaphindu kwa basi malinganise wake mmene apangira ikuoneka kuti infrastructure yake ndi yabwino ifwa msewu augawa pakati pa magalimoto ongodutsa mbalimu ena amene adziyima sitinaone kuti kutsogolo kuti apanga design kuti depot tikhala pati iyayi koma kuoneka kuti ndo amakono design yakenso ulonso ayikasotetezera mbalimu zonena kuti kuizakhalabe zofuta bora adzakhalabe kuti no awonjezera ngakhale timamva kuti no M1 samayika mahampu komabe asayikebe zinthu zina zake zona kuti no anthu ayizaoniza ayidzatha kuona kuti no zikukhala bwanji komanso china chimene tingapemphe ndichopempha kuti ma driver azitsatira highway code fasi kuti ngozi zimachitika kuti ndi anthu apakampepuza olakwitsa koma ma driver amatha kungoyenda kuona kuti mwina kapena 20 km/h iwo ajapeze kuti akuyenda iyite zimene sizili zoyenera ya ngatinso ineso za malamulo ndikuziziwa za paseuzi kalaise sikukalapo ndio mafunabe kwaonikira anthu kuti aziziwa komanso tingapempheso kuti ngati alodzi authority adzibwera adzawunikira njingawa malamulo faena angoyenda sakudziwa zinthu zokuti zikuyenda bwanji yayi. Ndithu ndense utha usakhala wabwino koma anthu ngati asali osadziwa malamulo sikuti ngozi zingazachepe yayi zapeza kuti zikupitirirabe msewu usamalidwa kwambiri ngati vandalism yo ndiyoti lino panopa ndiyochepa singa ndiyochepa chifukwa kuti area yathu ikula police forum komanso ndi ansewu ngati panopa amakhala akuyenda ndi anthu za vandalism sikwenikweni komanso anthu ambiri panopa anazindikira simene zinalili kale muja yayi amatha kuti chikwangwani chikutiuza zochita pansewu chikunthandiza driver kupanga guide kuti apange china chilichonse choyenera pati pansewu ndiye tipemphanso kuti anthu amene alalaundi kampepuza atetezere zinthu ngati zimenezi zikwangwani tonse fe anthu apakampepuza tikuyenera kuyang'anira kunena kuti anthu asaononge zikwangwani
vandalism ayi fadzi kwangwani zimanthandizira driver kumuwuza kuti angayende bwanji ngakhalenso wanjinga amene wina aliyense akuyenera kutsatira chikwangwani ngati chikumuwuza achepetse speed achepetse speed koma ngati fe anthu akampepuza tupezetu kuchotsa zikwangwani zimene zinde kuti sizakhala zoyenera zapeze kuti zikuonjezera kupanga ngozi chifukwa ngati pali chikwangwani choti 20 km/h iye uchadzaona ngati kuti mwina ndi 80 km/h nde chonde tikupempha anthu onse oyandikira aliyense akhale mulonda wanzake kutetezera zinthu zimene zikutithandizira panse wathu akampepuza. kuchokera kuja kwakampepuza kumene timaona chitukuko cha msewu chimene boma likuchita kukonza komanso kutambasula msewu umene uja wakakampepuza kuti malonda komanso mayendedwe akhale osavuta. Ndatsetsereka tsopano ndili pa tsangano boma limenenso la Nchewu, malo enanso ofunika kwambiri amene kumachitika zinthu zosiyanasiyana monga malonda komanso anthu kudzaodetsa zinthu kuoda zinthu komanso kunonso kumachitika ulimi ndithu wa mbatatesi tomato anyezi ndi zina zofunikira kwambiri. Kunonso chimodzimodzi mmene zikuchitikira ku Nchewu pakampepuza kunonso ku Nchewu kutsangano zikuchitika kutambasuka ndithu kwa msewu umene ndithu wayenda makamaka pamene pamachitika msika umene watsangano malo otchukanso kwambiri amene ambiri timayima tikamachoka ku Lilongwe kakuchoka ku Blantyre timakhala tikuyima pano kugula abishi atomato komanso akanyezi ndi azinzake akutambasuka komanso kukulitsidwa ndi boma kuonetsa kuti chitukuko cha misewu chipite patsogolo komanso kuti anthu okhala mozungulira msewu umenewu msika umenewu akhale ndithu ochita malonda awo motakasuka bwino komanso momasuka kwinaku tikupewetsa ngozi zimene zimadza chifukwa cha misewu yosakhala bwino komanso misewu yochepa. Ndiyeno tikatukuona nchithunzimo mmene ntchito kuno ikugwirikira inayamba tu pakanthawi apa ili mkatikati tikupa tiposekedwa apa ikali ntchito imeneyi ikupitirira. Programu yaleyo ya The Zoom ndikayikeza ndi anthu kuyendayenda kenaka ndibwere pano ndi mzumuli bambo Timothy Kateta kuti azumule tizumule pano kuli woti nkhani yakutambasuka kwa misewu imeneyi patsangano komanso pakampepusa ikutanthauza kuti chani ku dziko la Malawi ku moyo wa Malawi komanso iwo okhala pafupi ndi chitukuko chimenechi. Ino mukhale pomwepo. Zanga ndine Felix Changwera chwalo ku Nchewu mudzi wa Chipula ndikusangalala kwambiri amba kwa msewu atikozerawo amba ngozi zambiri zichepa mmene zinalili chifukwa timakhala ndi membera athu mpemphere mwa msewu kuti liyale malonda athu ngozi zimachuluka panopo zichepa kamba msewu mmene wokulamo tikhala osangalala kwambiri pa zimenezi timakhala ofinyika timayera mbatatesi mphere mwa msewu msewu mmene akukulitsamo tikhala osangalala kwambiri ndipo mbera athu iyenda kwambiri. Ndikudziweni dzina komanso kuti ku Nchewu kuno muchoka dera yake liti? Ine ndi Omani Yohane Nchewu kuno ndimachoka dera la Angelo Mole muzi wa Chikamwazi ndimapanga bizinesi zogulitsa tomato komanso mbatatesi. Tinayendera mosangalala chifukwa chitithandizira kuti tipewe ngozi zina ndi zina komanso bizinesi yathu iyende bwino ifati makhala okanika kugulitsa malonda maufulu malinga ande kuti sewana lochepa ndi anthu amaopa magalimoto ndi mmene amayendera. Ndi apapa tikuti bizinesi yathu iyenda bwino komanso tikhala anthu osangalala kwambiri fa kudera kwathu kuno kwabwera chitukuko chimene sitimembekeza kuti chingabwere. Ndi apapa bizinesi isakuka komanso ena ochita malonda akhala ndi ufulu ogulitsa malonda amene angafunire chifukwa akhala ndi mpata wabwino. Ndiyamikira president kuti anatipangira chinthu chimenechi ndipo chitithandiza kuchepetsa ngozi komanso ana asukulu amene amaloka msewu mosiyanasiyana azoloka modongosolo kuti akwanise kukafika malo oyenera asazilolikiranso makolo kuti awaperekeze akhoza kumanyamuka ndi kupita kukafika ku sukulu. Ine ndine Mai Savieri Wiladi ndachoka kwa Njolo Mole ndafika malo ano ndimakozesa galimoto mayikitsa theya la nyuwani koza msewu umenewu ndikofunikira kwambiri kwa msewu ukhala wotakasuka ndiziyenda mayendedwe abwino poyamba msewu unali wosakhala bwinoyi siwamba masokaso panopo anthu makhomo panga ngozi zina ndi zina nde panopo msewu ukakozedwa ndikhala msewu wabwino ndithu ndizilekasuka poyenda kwathu magalimotonso azimasuka bwinobwino. Ndine minyanga ndachoka kwa Kalulu kumulujero Mole. Msewu umene utakozedwa ife takhala osangalala kwambiri ife yoleti msewu ndi pasika panopo tikuyenda momasuka kusiyana ndi mmene timayendera mbuyo chifukwa machitika ngozi zakathithi chifukwa cha msewu unapanikizika chifukwa cha msika wathu makulibwe wake ndipo ife tikusangalala kwambiri pa zimene zachitikazi ndipo takhala onyadira kwambiri chifukwa mayendedwe athu akhala omasuka ndakhala ana wathu bizinesi tiziyenda bwinobwino siziyenso momangika yayi ndipo pamenepo anthu tili osangalala kwambiri monga kwa mavendaso tonse pantchito imene timagwira ndi imeneyo kukonzera wansewu kwansika uno watsangano utanofu takhala osangalala kwambiri pa zimene zachitikazi ndipo ndi chitukuko cha phindu kwambiri chifukwa cha ife mavenda. Ine ndi Winston Gayala
amene ndi wachiwiri wa chairman sika uno watsangano. Chitukuko chimene chiti chayamikire kwambiri kuti tikulira boma lino la Nchewu komanso malo athu ano atsangano amene no adzaoneka mwa makono pamene se umene udzati. Ine ndi Eric Nabulupiri. Chitukuko chimene chikuchitikachi chaphindu kwambiri fo tikhala ndi dziko lathu likhala lokongola misewu yabwino kusiyana ndi mbuyo. Komanso zithandizira kupewesa ngozi zimene zimachitika pafupi dera lino. Pano patsangano tanofu msika wathu uli mphepete mwa msewu. Suli kunja inde ndi pamalire sika pamakhala tsiku la msika monga Tuesday kumakhala anthu ambirimbiri ndi magalimoto amakanika kudutsa bwinobwino. Mapeto ake anthu fo choyandikira kwambiri mu msewu kumaziwa mavenda ambiri amakonda kuyala mu mphepete mwa msewu. Ndiye magalimoto akamadusa zinthu zambiri zimachitika monga maziwa za pasewu anthu timayenda osiyanasiyana. Nkhani ya mabizinesi yoti zizasintha chifukwa chakuti pazakhala malo abwino ikhupa kuti mwati pangaso malo opanga paki magalimoto kuti msewu tima bizinesi yapano poti madaliaso anthu omwe amadusa mu msewu. Ndiye kuti zidzathandiza kwambiri zikhala kuti anthu akutukuka akupanga zinthu zina zapamwamba olinga liaso pamalo pomwe ngakhale pakuoneka pakuoneka kumapita kuoneka pokongola kwambiri. Dzina langa ndine Thompson Nyirenda ena amangoti athomera. Chitukuko chimene chamwene chili nkufunika kwakukulu. Choyambira tikuzonera kuti chitukuko chimenechi chapereka mpata kwa ife achinyamata ena mwa iwo kupeza ntchito akulandira pamenepo akupeza zosowa. Ndi zimenezo zithandiziranso ndi masomphenya a 2063 ya kuti achinyamata akulembedwa ntchito mene amatchulidwa Africa yawecha ena akutsika ndeti zikuyenda. Choyambirira zithandiza maka kumbali ya ngozi kuchepesa ngozi. Paja msewu unali waung'ono ngozi zimachitika magalimoto amakundana anthuso kukundidwa koma pakhapo masuka poti magalimoto azikwanisa kuyima kuyenda mo masuka anthu kugula katundu ndi kunyamuka kusonyeza kuti chitukuko chichi ndi chabwino komanso ndi chopereka ndithu danga lalikulu kwa anthu ngati akuno kutsangano komanso ndiozungulira chifukwa malo atitati aone pamayima anthu osiyanasiyana eno ochokera kunja kumene eno ochokera mayiko otizungulira eno ochokera midzi amatha kuona pamapereka chidwi ndi chitukuko chichi pakhapo sangalatsa komanso zambiri zikazirasintha pasinthika patsangano pano pasangalatsa payaka moto papezeka chuma pano ndalama zituluka chifukwa cha chitukuko chimenechi tikuyamika kwambiri ya ndithu ya athomera patsangano. Tamani chimembere ndichoka muzi mwa Hawirani tiye kwataine Nchewu. Kubwera kwa waya uyu yeti tikuoneka kuti chitukuko chathu chitendera bwino kwambiri chifukwa chokuti tinali otsalira kwambiri pa chitukuko chathu. Chifukwa chitukuko chimayenera kuyenda magetsi ndi madzi. Sozo kubwera kwa waya uyu madzi so amayenda pansi. Sozo panopo ndi kuti ife tatukuka kwambiri. Moti ifeyo zotika ati kutali kunali magesi panopono ifeyo tikunyadira. Boma litapitiriza chonchi dziko likhoza kutukuka kwambiri malingana ndi waya. Boma lizipanga zimenezo ndithu ndipo tikamati boma likuyenda boma silipanga zinthu pa tsiku limodzi limapanga pang'ono ya pang'ono pake ife kwathu kuno kwambiri uku tikuthokozeratu kwa mapeto. Ife nthawi yakalekale tamene tinalindeka muzipanda zimene ankafuna izizi kuti chitukuko chizafalikire m'mamidzi. Ndiye panopo chitukuko chikubwera kwa boma ilili chitukuko chikufalikira m'mamidzi ndipo izizi zimene kalekale kunalibeko. Mwina mbuyomo munali zipani zina maboma wena zilamuliro zina koma pale lolo zikuoneka kuti ifeyo talandira zinthuzi ndipo kunoko kudera kuno kwataine makwangwala tilemekezeka kwambiri chifukwa choti ino boma ilili patsogolo pofuna kuti anthu akhale chitukuko kudera. Ndipo chitukuko ichichi ndikukhulupirira kuti chitamapitirira chonchi ngakhale maulamuliro amene angabwere ngati abwana awawa achakwera ine ndikuona ngati kuti zikho zotiyendera bwino. Ndiona anthu ena akupitiriza ntchitoyi
ntchito inayi kupita uku, ntchito inolowera uku, kusonyeza kuti ikafikanso mpakana kwa Khuzi. Ndi izizi boma ilili litapitiriza chonchi popanda ulitsutsa, popanda olilongoloza, poti anthu petu tikuchuluka kuyankhula. Koma izizi maboma ambirimbiri sikunabwere magesi ngati awa. Ndi ine ndithokoze boma ilili litapitiriza zimenezizi ndi programu yawo. Ndipo zitatero olo atisira mbiri yabwino. Komanso panopo pasika pa Jobe pamene pamayenera pakhale ma business ambirimbiri. Business imayenera ibwere ndi magesi, koma atakhala ndi nthawi yayitali ya utsogoleri ochuluka, koma magesi adala sanabwere. Tikoza kunena kuti no abwanawa apange zimene ziyena azikokera, apo pali chalichi, apo pali zochitika, koma umumu mukhala ma business. Mona kuti anthu ambiri atukuka m'mudzimo, ndikuti kumudzi ndalama ya kumudzi izikhala kuti yofunikira kwambiri. Koma ifeyo tikupita kwa kampepuza kutsata magetsi, tupita kuti kutsata magetsi, koma lero tupezeka tili pano magetsi tiziwatsata kuti tizongowapezera pafupi. Ndikuti transport yathu sitinyamuka pano kumapita kuti kwa kampepuza, tizingochoka m'mudzimo, kuchoka m'mudzi umu tili pano kungosenza kubwera pati. Ndikuti aliyense wa business yake zikhoza kutithekera. Ndine Flores Chadaza, ndachokera mudzi mwa Beni Chauya atiye kwataine. Kunoko chitukuko chimenechi tinachilandira ndi manja awiri, ndipo penanso timachita kudzidzimuka kuti kodi nkumaloto kapena ndi pamaso, koma tiona kuti mpamaso ndithu. Magetsi amenewa atibweretsera zinthu zochuluka zabwino m'dera lathu lino. Poyamba timavutika kuseza chimanga kupita kunsipe ku trading kukagayitsa, koma panopa zidzatifupikira chifukwa zigayo zikhala konkuno. Magetsi amenewa kuno kwa Jobe adzasintha kwambiri chifukwa Jobe trading yazunguliridwa ndi midzi yambiri. Kwatiye Makwangwala, kuli Hawirani, kwatiye Kwataine, kuli Beni Chauya, kuli Sulo, kuli Kawere, midzi imene yomwe yazungulira Jobe Trading Center. Ndipo kubwera kwa magetsi amenewa ife kunoko tikutita dala. Kunkhani ya business tikuona kuti m'matumba mwathu muyamba kupezeka kangachepe, chifukwa ife monga azimayi tiyambapo ma business ya saluni, ngakhalenso tidzimeta nangolo ti azimayi koma tiyesetsa tiphunzire kumeta tizimeta, koma ma business osiyana-siyana, mashopu anthu abwera kudzamanga pano chifukwa choti atsatira magetsi amenewa. Komanso kutsogoloku kuli chipatala kuseli pomwepa imenenso chidzakhala chodalirika kwambiri chifukwa cha magetsi amenewa. Tidzakhala kuti azimayi tikupita pafupi kukathandizidwa pafupi, palibe zoti tikatenga matochi popita ku chipatala kumeneku, tikakhala kuti tikungopita kudziwa chifukwa cha magetsi amenewa atibweretsera zinthu zambiri. Ndipo ife kuno ndife anthu onyadira kwambiri. Boma limeneli boma la Achakwera sanameyi, kwabwera maboma ambirimbiri amene abwera kunoku, koma palibe sitidaone zinthu zabwino ngati zimenezi. Timavutika ati ife kuno timavutika, koma kubwera kwa boma limeneli la Achakwera kwa zaka zomwezi zizi dera lino latukuka ndipo likupitirirabe kutukuka. Bwana wanga mwachita bwino mwabwera kuno, ndipo sindinkadziwa kuti Achakwera ali m'maganizo onoti ifeyo kwathu kuno kwa Hawirani, kwa Jobe angatipatse magetsi. Adadutsa uko kupita kwa Makwangwala kwa mafumu okhoka, koma atiganizira kuti ife atigayire pa Jobe pamene panali nsika kalekale apaganizira. Ndikuyambika abwana kuti mudzuwale chitukuko ichi cha magetsi ifeyo chatidaza kwambiri, chifukwa chona kuti tinkapita kuchigayo kunsipe kundanga mtunda utali kwambiri, koma pano zatipepukira. Olo video show ana wathu amapita makaonera kumeneku, koma pano timanga timashopu tidzionetsa pompano. Ndiye ife tikuthokoza chifukwa chakubwera kwa nthambo izi, tikuthokoza kwa Bwana Chakwera chifukwa chotiganizira kuno kwa Makwangwala kumvwimbo. Tili panopo mapolo ndi awo, koma kwa Makwangwala kwatukuka, dezo tidzioneranso kumfu kwanuko sidzabweranso. Ineyo ndi Robert Chikakuda,
ndichokera mmudzi mwa Beni Chauya, mfumu yayikulu kwataine. Ine pano pa jobe pano ndili ngati mdindo amene ndikuyang'anira pano maso wa group wa Beni Chauya ngati nyakwawa. Mbiri ya chitukuko cha magetsi ndiyotani ndikoti makhala mukudzitsata zonse zokhudzana ndi chitukuko cha magetsi akumudzi cha Malepo kudzafika naso nanso chakhanga chakukhudzani tsopano mbiri yake ya magetsi amene ndiyotani? Mbiri ya magetsi ya Malepo inatifikako mbuyo mwina zaka zitatu zinayi zapitazo. Chaka chenicheni panopo sindingate specific for nayiwalako koma ndi zaka zitatu zinayi zapita mbuyo kumene kunabwera magetsi a Malepo 8. Malepo imeneyi adapanga benefit ndi amwa Beni Chauya komanso anadutsa kupita kwa Makwangwala. Ndiye ifewe tidakhalabe muje kuti atidutsa ife pompapa maona mawaya kudutsa ife tipompano. Fortunately enough adatiganizira dangoona tsiku linake akubwera aboma kudzatisonkhanitsa pano kuti ife anthu mafuta tikubwereseni chani magetsi. Ndiye tidachilandira chifukwa panopo chitukuko chikumayenda ndi magetsi kumene kulibe magetsi zambiri zimapita pansi. Moti magetsi kubwera kwa magetsi kunoko kuti talina ma investors iso ambiri alendo tilandira zigayo mashopo msika wathu onso unaliseka ubebe ukhoza so kudzukaso chifukwa cha magetsi. So kunena za magetsi ndofunikira kwambiri kwathu kuno. Malepo 9 yakhudza midzi yake 8. Malepo 9 actually pakadali panopo ili panopo achobe. Timangomvetsedwa kuti mwina ipitiraso kwa khuzi chifukwa nthawi imene amadzatipanga compensate aboma kudzatipatsa ndalama mmene mwakhudza mapulani awo aucheni nditi anzathuso akudera kumene kwa khuziko kawere analandira nawo. So zati imene mwina ipitiraso kwa khuziko koma poyambirira ndi panopo. Feyo ndifo kondwa kwambiri ndi chitukuko chonchi. Panopo ma early 60s ufika cha ma 70s panalisika obeba kwambiri chifukwa pompa pankagona basi hapa imachokera pamene pa kumapiro blanta ine imachoka pamene popiro unalisika ndithu okulu kwambiri. Atangubwera udzachotsa mwina staff ina imene imagwira ntchito pamene upita paka mpepusa komanso koka mpepusa konso kuona kuti kwabweranso magetsi kunoko kufa kwa sika ukono kunali kutiko kumene koko chifukwa ambiri amathamangira ku magetsiko. Andi ino ndi mboni muona kuti sikoka mpepusa pano ndi obeba kwambiri Malawi muno ndotchuka iratsatira magetsi. Ndili nacho chikhulupiriro kuti tibwereraso chifukwa anthu akangumva kuti magetsi abweraso uchi sikawudzuka unalisika obeba kwambiri timadya dzikonda moyo pamene dzikonda moyo tawadya nyama yankhumba pamenepo. Inali bwino kuchokera pansi pa mtima tikuyenera kulithokoza boma motsogozedwa ndi president wathu wokondedwa Dr. Lazarus Chakwera potibweretsera magetsiwa atikumbukira atiganizira chifukwa ifeso tisatsalire pomachita zinthu. Andilonjezo zathu ndakuti chitukuko chimenechi ineyo ngati mfumu pano tichiteteza mokhudzidwa ndi a group athu a Beni Chauya tichiteteza chitukuko chimenechi strola vandalism kuno chifukwa tikatero tikuononga chitukuko chathu chomwe titenge umwini pa chitukuko chimenechi. Ichitukuko chimenechi chititana zambiri foko kunaena kukhala plan yachipatala rural health center koma because kuti nalibe magetsi zipatala zamasuku ano zofunika zizikhala soni magetsi. Ine ndi very sure abori wapempha aboma bwana president atipitirize kuti ganizira za chipatala chapa rural health center ya Dzunje itakula kuti mwina zina ndi zina zichitikira konkuno chifukwa kupita kunchewu kuboma kuchoka kuno ndi 16 kilometers. Ndiye mwina be mayendedwe nthawi zina mapezeka kuti transport kulibe anthu ene ndikupeza kuti mwina amafera njira azimayi mwina machirira njira. Timafuna kuti boma lisalekere pomwepo chitukuko kuti tiganizirenso kani ya chipatala ndithu. Tinayenda ndithu ulendo wautali kuchokera kuma studios athu kumeneko mu mzinda wa Blantyre kufuna kudzaona program imene ya The Zoom ndipo mwaona mmene tayendera muja kufika pa kampepuza
pamene machitika ndithu malonda osiyanasiyana ndiponso tsiku limene ndafikali na tsiku la bize tsiku la msika pamenepo pakuchitika chitukuko ndithu chokonza msewu komanso kutambasula kuti ukhalenso msewu wamakono olimba komanso makamaka kuthandizira kuti ngozi zichepe zinthu zikhale mwadongosolo kachitidwe ka chinthu kake kakhale kadongosolo chifukwa cha msewu umenewu wapaka mpepuza komanso tinatsetsereka kukafika kutsangano chimodzimodzinso chitukuko cha msewu kumeneko sikidaphonye chawapeza kuno kuntchewu kutambasula komanso kukonza kuti ukhale msewu wamakono tamvanso mawu kwa anthu osiyanasiyana amene akuona kuti chitukuko ichi nchaphindu komanso kuti chiwathandiza motani komanso mabizinesi awo atukuka motani chifukwa cha chitukuko cha misewu paka mpepuza komanso kutsangano kumeneko kuntchewu ndiye nabweranso kuno kwa Jobe kuntchewu komwekotu kudzafufuza nkhani ya chitukuko cha marepu 9 nkhani ya magetsi kuti kodi ikuyenda motani tamvanso kuchoka kwa anthu kuno kuti kodi akuona kuti chikafika chikakhazikika chafika kale nthambo zayenda kale m'maderemo mapolo ayimitsidwa kale akuona kuti by 2 weeks chikhala kuti magetsi kuno magetsi phulipuli pena paliponse apa ndi mzumuli bambo Timothy Kateta nabwera nawo kuno kuntchewu kuti tazoneni limodzi komanso kuti ndafunse monga mzumuli mwa ntchito yawo kuti kodi ntchito imeneyi ntchito zimenezi akuziona bwanji kuno kuntchewu bambo Timothy Kateta tikulandireni tayenda nanu koma simudaoneke yayi m'mabisala koma ndakukokani tsopano tili kuno kwa Jobe tayenda ulendo ochokera ndithu konse kumene chitukuko cha misewu chikuchitika kuno kuntchewu your word. Ndizosangalatsa kwambiri kuti kuno kuntchewu zinthu ngati zimene zikuchitika anthu mwina akamayenda Lilongwe Blantyre akamadutsa paka mpepuza akamapita akamadutsa ngati patsangano nkumaona zinthu ngati zimene zikumangona ngati kuti zikungochitika for the sake of zichitika koma ndi zomwe zili tanthauzo lake lalikulu kwambiri pakati pa anthu akuno kuntchewu makamaka tukamba za ntchewu central komanso alinaso la ntchewu north ndizikuzona kuti by the end of the day zibweretsa kusintha unamva amene anthu amayankhulira wani akuti ntchewu inayandikana ndi Mozambique ndiye mwina akamaona zomwe zichitika ku Mozambique nkumaona zomwe zichitika kuno ku Malawi makamaka boma ngati la ntchewu nkumadabwa kuti kunoko vuto ndi chani koma utati uone imene ayankhula paka mpepuza paja choyambirana kuti kukulitsidwa kwa msewu kuja kuthandiza kwambiri kuti malo aja akhale akulu anthu ochita malonda asamakhudzidwe kwambiri ndi nkhani zokhudzana ndi ngozi ukazumulanso kwambiri nkhani imeneyo ndiye utati uonenso kwambiri anthu akufotokoza kuti malo athu amene akukonzedwa achifama amagwiritsa ntchito kuti malo ano pano paka mpepuza komanso kuno kutsangano pakakonzedwa chonchija pasintha anthu odutsa umadziwa imwani mmadutsa alendo ochokera maiko osiyanasiyana ndiye akamaona mbuyo mmene zimakhalira sizimakhala bwino komati zoona tikudutsa kuno kuntchewu komwe ndithu lili boma lofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino chifukwa kuno kuntchewu kumalimidwa zambirimbiri kulalimi tikakamba mbatatesi tinaona paka mpepuza pachanga kale patsangano mbatatesi tomato kabichi zonse zimachokera kunoko kuno kuntchewu ndiye kuti uone kuti ngakhala anthu apanga mabizinesi koma malo opangira bizinesi azikhalanso malo abwino ndiye kuti uone kuti mbuyo mamadandalo nkhani zokhudzana ndi ngozi pang'onong'ono panachitika ngozi yopsa kwambiri paka mpepuza ndithu truck kuonongeka mabreki ndikupha anthu ambirimbiri zina zomvetsa chisoni fachani msewu unayandikana kwambiri ndi anthu kawirikawiri amafuna athamangire koma akhoza mapanga malonda abwinobwino ndiye kawiri amathamangira omwe kudutsa magalimoto kudutsa anthu ambirimbiri ndiyeno zimakhala kuti zinali zovuta ifa kuti anthu athamangisa bwanji anthu afuna azipanga malonda awo ayandikire koma kudutsa magalimoto adzigulitsa komanso miyoyo yawo imakhala pa chiopsezo ndifaka boma lina kuti amalo amene tikonzeni utati uone imene zikukhalira muchamo akukonza maluso kwambiri kuti anthu azatha mapanga malonda kapaka mpepuza paja mbali ina azipanga malonda kwina kusadzipanga malonda magalimoto adzidutsa bwinobwino mosavuta komanso chosangalatsa china chona kuti malo amene aja amene akukonzera apanganso malo ena kuti anthu akamati afuna agule kandi kabichi afuna agule mbatatesi afuna agule kandi anyezi zina ndi zina pakhalanso malo ena kuti adzipanga paki magalimoto aja apanga paki malo abwino agule azibale athu akuno kuntchewu agula makabichi agula zina agulitsidwanso magondolosi pamene paja anthu agula bwinobwino pamene pajapo akwera magalimoto awo nkumbapita utati uone tikazumula bwinobwino ndi zinthu zomwe anthu ambiri akufunsa kuti kodi zinali kuti zinthu ngati zimenezi ndiye utati uone pano pa boma ilaja kuyerana kuti ati ndikonzeni zinthu ngati ziti zimenezi chifukwa tikakonza misewu ngati imene jawo ndikukulitsa malo amene aja paka mpepuza komanso patsangano anthu azikhala otetezeka azipanga malonda awo mosavuta komanso alendo amene azikhala kudutsa pamene pajapo ochoka maiko osiyanasiyana pasintha maonekedwe ndiye kuti dziko likuonetsanso chithunzithunzi chabwino cha alendo obwera chifukwa tinezoona zakhazi zomachititsa manyazi kuti akudutsa pa msika otchuka watsangano kodi msikawo ndiutiwo ndiwowo tiona ndi msewu wake osakhala bwino akamadutsa paka mpepuza lachisoni lililonse pamakhala kuti pali bize kwambiri
anthu ndithu akutakata penepa kumabwera china chimanga pamene komwe ena zagulitse mbuzi zawo penepa ndi anthu ajanso odutsa aja kamaona maonekedwe akampepuza samakhala maonekedwe abwino chifukwa chani msewu sunali wabwino pano patatione ntchito kugwirika kwambiri si ntchito siyongoti kabwere mawa ntchito zake zona kuti afuna akakonza msewu papitewo zaka 40 zaka 50 asanakonzenso msewu atambalala dziko likuoneka bwino anthu akupanga malonda awo malo abwino business utatione pa nthawi yomwe akonza msewu business izonso ikutakataso chifukwa amene akonza msewu umene ujawo afuna ndithu akagule zakudya afuna akagule ndithu kaya marestaurant mu afuna akagule zina ndi zina chifukwa chani akugwira ntchito penepa yokonza msewu umenewu nawonso ochita malonda penepa japo pakampepuza komanso patsangano akupeza ndalama ndiye ukazumula kwambiri ntchito ngati izi zimabweretsa zipatso zochuluka kwambiri nawonso ochita mabizinesi penepa japo akupanga ndalama zochuluka amenenso akugwira ntchito imeneyi chifukwa pali ntchito imeneyi kuti akonze pakampepuza komanso patsangano nawonso kampani imeneyi yomwe ikugwira ntchito imeneyi yapezanso bizinesi ku bizinesi kumene kuja ukazumula kulinso anthu atsikana anyamata akugwira ntchito alembedwa ntchito ndiye tione tikazumula kwambiri izi zomwe zimasowa ku dziko kunoko boma likuchita chilichonse chotheka kuti malo ena aliwonse asinthike kunoti kuntcheu kuti ndi boma lodziwika bwino kuntcheu kunoti ndi komwe kwakhala kukutuluka anthu amayina awo kwakhala ndithu dziko lena kuti tinganati boma lena kuti lathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino mapito ake koma zina ndi zina zimaoneka kuti sizikuyenda koma boma lilipo liona kuti tiye ndilisinthenso maonekedwe a ntcheu ndifake kuti atione chitukuko chimene chacho anthu akamadutsa tikudutsa kuti tikudutsa kuno kuntcheu pano ndi pati pakampepuza pano ndi pati patsangano nkumaona kuti iyayi ngakhalenso atsogoleri athu amene amachokera kuno kuntcheu amene ali ndi maudindo osiyanasiyana azimva kukoma kuti ntcheu athuyu akusinthika ndiyo tatione kwambiri tikazumula izi zomwe zimasowekera ndifake boma la Chakwera anthu ambiri akuliyamikira kwambiri kunena kuti kodi izi zinali kutiko ndafotokoza kale kuti izi zimene zikhazi zinachitika mwina zaka 20 zapitazi o zaka 30 zapitazi koma tatione kunalibe zinthu ngati zimenezi koma boma lilipoli la Dr. Chakwera akuti ati tisintheni ndiyo bwino wake kuti atiwonetsetse zitukuko izizi boma la Chakwera sikuti likukondera kuti amwina tingozunjika Lilongwe yokha mwina tingonjika Dowa yokha kapati ngonjika kaya Ntchisi yokha ayi ngakhalenso kuno kuntcheu zipatso zake za boma limene zikuoneka anthu akuyankhula monyadira anthu akuona kuti moyo wawo ukhala osinthika anthu ena apeza kale zintchito amene apeza zintchito aja ukazumula kwambiri ona kuti nawonso miyoyo yawo ndi osinthika amati akapita pakampepuza paja akagula sopo akamabwera ku nyumba akugula ndithu ndiwo zosangalatsa kuonanso kuti ntcheu ndithu isinthika maonekedwe ake sikhaso ngati chimodzimodzi ikhala ntcheu yoloseka m'maso mwa anthu ikhalatu ntcheu yosiririka chifukwa tinene zona msewu ukakonzedwa bwinobwino msewu umapereka chithunzithunzi ya momwe chitukuko chikuyendera ku bomalo ndiye utatione pakampepuza it's a very important business hub ya kuno kuntcheu sungakambeza nsika kuno kuntcheu sakamba za kampepuza sungakambeza lachisanu kuntcheu sakamba za kampepuza ndipo kampepuza amene amayitanatu anthu Blantyre Mangochi, Lilongwe, Salima, Mozambiki onse amabwera pamene papa kuzachita ma business ndiyo tatione mene amonika kampepuza mbuyomo abale aja amachita kuchititsa manyazi tikodi abale inu apapa pamene pamapangidwa ndalama chifukwa kampepuza ija usanguti ukamaona anthu aja akugulitsa zosiyanasiyana akugulitsa ena nkhuku ena akugulitsa chimanga ena akugulitsa kaya mabichi kaya tomato suti kugulitsa kuja tizingokuona chabe kumakhala kuti there is a big tingati economic activity kuchitika ndalama zimakhala zikupanga circulate ndiye pamalo pamene ndalama zikupanga circulate pazikhala pamaonekedwe unyasa iya lo munthu ukakhala uchita bwino munthu ukakhala kuti zikukuyendera olo nyumba mmene olo pakhomo pamene pakhala kuti zinthu zikuyenda maonekedwe okhawa amatha kumanena kuti zinthu zikuyenda bwino ndiye you can imagine kuti maboma ngati tingati madera ngati awawa kampepuza ndi tsangano pamalo pamene ndithu it's an economic hub ya kuno kuntcheu komwe kumakhala ndalama zikuzungulira ndipo ndalama zimene zimachoka Lilongwe Blantyre kakwina kulikonse zimabwera pati zimabwera panepa ndi zimachoka somene paja kumapita madera osiyanasiyana katundu osiyanasiyana anthu pano patukamba panopa ena adya chips utatifufuze chips imene mbatata zake zachoka kuti kampepuza kapena tsangano kuntcheu kumene koko ndiyeno madwadwa saladi wakabichi saladi panopa ena kudya kabichi pano tomato ena kudya utatifufuza kuchokera kuti kampepuza tsangano ndiye uone komwe kumachokera zimene zisosi yake nkumakhala ndi malo osakhala bwino msewu osaoneka bwino ayi zimakhala zochititsa manyazi zimakhala zochititsa manyazi zingati munthu chimponda matiki usamavale bwino anthu amati ndi okhwima ndiye utatione kuti
tsangano akukonzedwanso kudzera mu msewu umenewo ndikukutsimikizira kuti malo amenewo atsangano ndi kampepusa akawakonza ukazumula kwambiri anthu mamangidwe awo akhala osiyana abweretsa ma structures abwino ogwirizana ndi chani umaonanso kuti abale ndi msewu makongoledwe awawa ya nyumba pakonyera ya shopu kodi ine ndikhale ndi mashopu onyasa oti sazigwirizana ndi malo amenewa akampepusa ndi tsangano pamene pakudutsa msewu wabwino ndikuti msewu is setting the standard high ipanga set the standards ndikuti amene sali ndi ma structures osakhala bwino agumula chifukwa chani ndrama zomwe zikhala zopangidwa pamene zipitirirabe umapangidwa ndrama zambiri anthu azikhulupirira kuti tiyeni pakampepusa tikagule kapena tikapange mabizinesi osiyanasiyana tiyeni patsangano tikapange mabizinesi osiyanasiyana zikatero tikazumula kwambiri ndiye kuti anthu amene ajawo poti ma standards boma lapanga kale seti kuti yayi tikufuna kampepusa komanso tsangano azikhala malo oneka chonchi msewu wake ukhale wopatsa chikoka ndikukuwuza pene pakutha pa zaka 5 pakutha pa zaka 10 pakhala malo osinthika kwambiri chifukwa cha msewu umenewu msewu umenewu upanga attract zinthu zina zabwino zinthu zokongola olo kuti munthu ikepo stop over pakampepusa ikhala pati imene msewu umaonekera koma papa iyatola ma stop over ndipo pakhala zambiri zoona kuti kuti ndi pakampepusa pamwe paja papa anthu utati ufufuze pano paso ngakhale mtengo wa malo pene pajapo udula chifukwa chani msewu uja ukonza ukhala msewu utambalala ndiye kuti ukakhala msewu utambalala anthu akuyenda mamya ngozi tathana nazo tikatero ndiye kuti mabizinesi ayamba kale kutukuka ndiye kuti chilichonse chitika pakampepusa zaka 5 zaka 10 zikubwerazi chikhala chinthu chopatsa chikoka ndiye kuti nchewuso mapu uno ikhala ikupitirirabe umakhala pa mapu kuti ayi nchewu kampepusa tsangano malo okongola malo abwino zinthu zosangalatsa bambo Timothy Kateta titatha kusirira za chitukuko cha kunchewu cha kutambasuka kwa misewu komanso kuzira kwa misewu kwa makono nkhani inanso yokondweretsa ndi nkhani yakufika kwa magetsi kudzera mu project ya malepo mwaona rumapolo nokha bambo Kateta zingwe zayenda kale anthu amalawi oyimbira m'manja kunyadira sikoyamba ati zaka ziwiri zitatuzi zakhala kale zikuchitika midzina yapindula kale koma kuno kwa Jobe nawonso akukondwera magetsi choyambirira mayi ACB abena nkhani ya magetsi kuno kunchewu ni nkhani kuti wina aliyense akondwera naye kwambiri tinacheza ndi bambo Kantsitsa amene ali ndithu wapampando na za business makamaka mu depo ya nyuwani ya chewu munasowa muja munakacheza nawo tiye ndimve mena nankhulira chabwino ine ndilavumo Kantsitsa chairman wa business Nchewu association chitukuko chenicheni ndi magetsiyo chifukwa olo chigayo mudzi chofunika magetsi kaya kagulosale kamene kafunika magetsi kaya kumeta kufunika magetsi nchinthu chabwino chothandiza njira zambiri za mudzi kapena za dziko naenda nawo madera onse anchewu ano kufika kudzinjiriza ukafika kwa mafuwa kufika kwa peliwiza tazungulira nchewu ino koma panopo amba uponya mapo ena amba kuyambapo koza magetsi monga njira yakwa chimwayi ndi madera wenawa yayambika ntchito ndiona kuti zinthuzo zitalimbikidwa kuti zithensanga mwina mageti ngachitepo panthu chitukukoso chingathokuoneka kuyambira pamenepo magetsi ndiwofunika kwambiri chifukwa zonse zimene zingathe kuyenda kaya nkugayitsa kaya nkutani ngofunika magetsi ndithu magetsi ngofunika kwambiri kuposera china chilichonseso kunoko tidayenda madera ambiri sungulira nga malepo tidayambira pa tsangano tidachoka pa tano tsangano tidakafika kwa Chiwaya tidakafika kwa Kabango tidakafika kutsangano boma tidachoka pa tsangano growth center tidapita kudzinjiriza ndiye tidagwira msewu wa Lake Shore tidakafika kwa Mpiliwiza kwa Mafuwa kukasinje ndi madera ambiri monga Chiwole anenekezo ku madera amene alibe magetsi ambiri mmene tidazungulira nawo amare izo zithokuonetsa kusintha kuti anthu adzikhala osangalala kwambiri chifukwa chinthucho ndi chinthu chosowa famidzi yonse tayendayo njovutikira njoyendera chikoloboyi nkhati kale pamene dziko lunkaliyera lofunika zinthu zambiri zamakono chifukwa kuli kumeta kuli kugayitsa kuli magrosala amene trading center timene tifunika magetsi kuti azika zozizira monga mmene chikuyenda chitukuko ndi nthawi boma chowalimbikitsa kuti asabwerere mbuyo zinthu zidzipitirirabe kuti afikire tonse mmene tikufunira chopempha ku bomacho kuti chikhale chitatipeza kuti tonsefe tidzayenda nawo limodzi ife tidzayenda nawo mafumu ma community kuwadziwitsa kufunika kwa magetsi kuti wina aliyense akhale mulonda ndi nzake
chifukwa chinthu chonche ife tonse chikachoka transformer kuti dzepezenso padzakhala povuta ndiponso boma lidzakhala libweza mbuyo kuti malo moti likachitireyo ena likubwereranso kumene lidakonza kale. Bambo Kantsitsa amene wabwera kufotokoza kuti iwo wakhala kugwira ntchito ndi kuboma kuti yayi sinanga zongomva zimabwereketsa mutu. Anayenda ntcheu ino kuzungulira madera osiyanasiyana koma amaona kuti amangomva kuti yayi malepo ndi anayenda atifotokoza kuti kufunikira kwa magetsi kwa mtundu wanji koma tili pano pa Jobe. Poyambira kunoko kwa Jobe ankangomvanso kuti kuli magetsi. Zaka zitatu zinayi zapitazi aunadi magetsi achokera kwa Makwangwala kupita ndithu kwa Kwataine. Pano takhala pano tingati pakati pa masinyo awiri kwinaku mbali inayi kwa Kwataine kwinaku akwa Makwangwala. Nditi tili pano pa Jobe anthu aona kale ndithu mapolo akudzutsidwa. Utati uone meta chokera kunse kuja kuyenda ndi makilomita ochuluka kwambiri kuti zafike tili panopa. It's very far kuti zafike pano pa Jobe. Nkati mweni kuno kuncheu central nkati mweni ndiko tafika kunoko. Anthu afotokoza kale kuti zaka zonsezi sankalotapo kuti adzamwa madzi ozizira. Sankalotapo kuti adzametetsa moti ndaneso mafani metetse mutumu. Sankalotapo kuti adzametetsa mababa shop. Koma zonsezi akutha kuziona izo zikubwera. Ndipo waona wekha amene mafika kunoko sizongoti yayi akuti kubwera magetsi taona ndithu tukamba panopa anthu akugwira ntchito mapolo ayimitsa kale ena naona mapolo kuti ndithu ayimitsa ena natagona panopa tukamba panopa anthu akuyimitsa mapolo chatsala alumikize transformer. Transformer imene akangoyilumikiza pano pa Jobe unamva amene amafotokozera mkulu wa pano pa Jobe kunaka kuti kalekale panopa inali trading center yodziwika bwino pa mabeba pano mabwera mabasi koma zaka zingapo zapita zaka zochoka kwambiri palibe chituko chenicheni cholozeka. Oyo ngakhale pano pa Adimaki ngati amba kubwerera ndi nthawi yomwe zaka zomwezi boma lachakwerero mboma moti anthu akagulitsa chimanga pa Adimaki. Chabwino sinabwere nkhani ya Adimaki tabwera nkhani ya magetsi amene abwera kunowa anthu oloti mayankhula ndi mayi ena anafotokozaso akuti akuona ngati kutulo akuona ngati akulota kuti ife zoona kale akati apita chigayo kumakhala kunsipe kwina amati kwa nzeru mchuma akupita chigayo mitunda atu italiitali imeneyo koma panopa panatakhala pano pa Jobe pabwera ndithu zigayo akunenazo pabwera mashopu pano komanso panopa isandukanso trading center chifukwa chani pakhala kuti pabwera magetsi. Ena anafotokozapo kuti inetu ndapeza kale malo ndifune litsegule uje video show. Zikatende kuti boma likuonetsetsa kuti zitukuko zikufalikira kutali ngakhenso anthu unaona za magetsi akhala kunena kuti boma lachakwera cholinga kudzera mmalepo likufuna chituko chimene chikamfikire wina aliyense. Boma lachakwera kufuna zimzibwerere mchimake chifukwa panopa pakakhala pabwera trading center ndikuti ndichachidziwikire kuti anthu azati akachoka paka mpepuza pamene sawaku aukulitsanso kwambiri azati kamwina lachitatu 10 pa Jobe. Ukaona choncho ukaonetsetsa kuti tikazumula kwambiri ndikuti ma economic activities ambiri kuno kuncheu akhala kukula akuti akuyimirira kuno akuyang'anira kuno acha mafotokoza kunena kuti olo ma investors noti amba kubweranso kuti amawaswaya kuti tipita bwanji kulibe magetsi. Panopa ndikuti fakitale tika pati magetsi kulibe zaka 5 zikubwerazi zaka 10 zikubwerazi panopa tuzamva 7 ama shop ayamba kutsegula kuno mashop even azatu akula akutsegula kuno ifanyani kuli magetsi komanso ndiyachidziwikira kuti magetsi aja akabwera mayenaso anafotokoza kuti pakwena pamangidwenso chipatala panopa ndikuti chipatala chija sichizavuta kumanga ifanyani magetsi azakhali pafupi ndiye magetsi aja akabwera ukazumula kwambiri ndiyachidziwikira kuti boma lachakwera masomphenyawo akuyang'ana kwambiri kuti atumanena kuti achakwera sakuona za lero iyayi akuona za mawa ngati pano pa Jobe pabwere magetsi kunoti ndi kuncheu ncheu central kunoko tili kuno kuncheu pano pakabwera magetsi apindule ndi anthu amudzi ndikuti even anthu amudzi baja akaphika thoba lawo adzaligulitsa pano thoba lilotani lozizira kuti mwina zina zatsala akayika mafiriji omanga waonera kuti aone aja abwera kuno kumudzi. Masaluni ndaona inu mwamanga madred abweratu kuno masaluni kunoko ndio you can see kuti ngati masaluni angabwere kunoko ndio tatsikana amene angomaliza kumene sukulu mwina masawa zochita atsegula masaluni ndio kuti ngakhale maonekedwe azimayi akhaso maonekedwe osinthika ezona magetsi mulutenga ngakhenso ntchito za malonda zizifalikira ndikuti amene amapanga malonda aja kamwe akamba za malivuloni kamati mameshi kazina chamati zichani ka sinimazo palimeshi china chamati mawivi ndikuti business ya mawivi so ikhale kupita patsogolo mdziko muno amene amapanga mabusiness amene ogulitsa mawivi kama meshi kupita patsogolo uivala bwanji mundima uivala bwanji mundima ipotoka ndio tatione kuti
zonsezi ngakhenso bunge la Eskom ukazumula kwambiri liwonjezera kupanga ndalama chifukwa chani apanga connect makastomala ambiri ndikuti ma units nawo sadzigwiritsa utani ochuluka komanso the good news is sikuti magetsi angolumikiza nkhani yoti magetsi azithimathima boma la Chakwera anathana nawo kale magetsi panopa umaduka mamva kuchokera ku Eskom akuti akumakhala ndi excess ya magetsi ndiyo magetsi amene aja amene amangokhala excess jomwe matsala ija fati magetsi ma blackout anathana nawo ngakhalenso kunoko sikuti azidasonkha kuti kubwera magetsi ma blackout ayi kunoko magetsi aja akabwera boma linatha kale ndi vuto kuti magetsi azamathime kunafika kuno kwa Jobe ndikuti midzi yonse ndikuti tione chituko cha magetsi tiona kuti boma la Chakwera linalonjeza kuti magetsi vuto limene tithana nalo atathana ndi vuto la magetsi yana kuti iyayi magetsi amene atenti falikire maboma osiyanasiyana ngakhale kuno kuntchewu taona mmene afotokozera anthu aja kuti izizi akuona ngati kutulo ndipo sanati chifukwa zikangoti zonse zakhazikika magetsi aja alumikizidwa ndikutha kuona kuti kunoko ngakhale mabizinesi achuluka wina aliyense akhala ndi chochita tikatenga khale ntchito yoti anthu tinganati vuto lija kuti anthu azingokhala osachita chiliyonse tathana nalo ngati dziko ndipo nyumba zikamamangidwa ndipo kunokonso nde kujimake kwa nyamayo nde kunoko kamukakamba usunga bwanji wakamba nkhani yawo zotcherera kunoko nanga amene akumanga nyumbazi azifunatu zotcheraotcherazi azifuna mabagraba zikatende kuti azikhala otsimikizika kuti okay ine ndifuna ndimange nyumba iyi nanga maframe ndipanga bwanji otcherera apeza chani apeza ntchito panopo ndiyo ikanisi kuti kubwera kwa magetsi kuno kwa Jobe makamaka kuno kuntchewu zili ndi tanthauzo lalikulu kwambiri pakati pa anthu achinyamata amayi abambo zokusonyeza kuti boma la Chakwera sitikungoyankhula zinthu chabe ukazumula kwambiri akumati akachiyankhula chinthucho akumadza kuti feyo ndime tiyamba apa tiyilekeza apa tikachoka apa tipita apo anayamba ndime na kuti ndithane ndi vuto la kuthimathima kwa magetsi anathana nalo tsopano magetsi aja asiya kuthimathima tiyambe kuwagawa anthu akumudza samakhala kuti azingomva kuti akaona magetsi nde kuti ntawuni moka iyayi tiyeni ngakhale kuntchewu kumene tiyenda kumene konse tikagawe magetsi ndiye chifukwa kinabwera tikuno tazionera tokha suti ayi magetsi amenewa ali ndi tanthauzo lalikulu magetsi amenewa adzabweretsa kusintha magetsi amenewa ena akanafotokoza kuti akugwirizananso ndi masomphenya a Malawi 2063 ndiye zikatere ngati dziko tikusuntha ndithu ndipo boma la Chakwera akhala kunena kuti ine ndifuna ndikamamaliza 2030 ndimeyangayi ndidzamusiye Malawi ali pabwino izi zitu nzoma kutanthauza kuti mudzakhala muli magetsi si awa magetsi amene tazazonera toka ntchewu akhala osinthika kuti iyayi zina zandale zitiyeni tiziponye apo zandale zinazo mango yankhola zonse zitichedetsa tiyeni tione ndipo anthu amene macheza nawo kunoko onse akungokamba zina kuti kodi izi zidali kuti funso limene chati ndi funso lalikulu kodi izi zidali kuti izi zikuchitika boma limene kuyambira 2020 mwafika 2024 zidali kuti zimenezi kuti ife tikumaona kuti nthambo za magetsi izo zikudutsa mutu matumu tikuona kuti mapolo a magetsi akuzikidwa kuti magetsi atani adutse zinthu ngati zikabwera tizizisamalira zathu tizigwiritsitse siza boma iyayi siza president Chakwera iyayi siza nduna amatola kuti iyayi izi zizabwera kuderako nsewu swa Jacob Hala akuchifuna ndi nduna ayi nseuja ndi wana wa Malawi chifukwa ntchito imene ndi omwenso umakhala ngati umabwezeretsa zinthu kumbuyo kuti mamoti akalumikiza kuno magetsi apite pena abweranso dzakonza transformer amafuna chani ayi amafuna mafuta ayi ndiye ubwino akanena kuti magetsi ayikidwa kunowa tikhala nawo umwini sipadzapezeka munthu atanakwera pa transformer kuti amafuna oyilo ayi ndiye ukazumula kwambiri powonjeza kuti anthu akondwera ndi chituko chimenechi komanso akuonetsa umwini kuti zituko ngati zimenezi ndi zathu tizisamala kusamala kumeneku kukhala ngati thank you kwa boma la Chakwera kuti akamamaliza 2030 ifenso tizakhala onyadira kuti yayi mudatipasa zitukuko tazisamalira zikomo kwambiri tizumule moteromo zikomo kwambiri kunena motsindika mzumuli wanga bambo Timothy Kateta pa zitukuko zimene taziona zimene zikuchitika kuno kuntchewu zimene zithandizire anthu okhala kuntchewu komanso anthu ozungulira boma la ntchewu akuti kodi ntchewu izi zidali kuti chitukuko cheterichi chinatsakamira pati zokoma komanso zokondweretsa utambasuka kwa misewu ya makono misewu yolimba komanso kubwera kwa magetsi mboma
mboma la Nchewu. Kuchokera kuno kwa Jobe ku Nchewu ndimene tamaliza program yathu ya lero ya The Zoom pakanema wa MBC. Uzitenga pafupi, kuzitambasula, tizione limodzi, tisakute limodzi, zina zili patali, tizibwetse pamodzi, tizione kuti kodi nkhani zimenezo zotanthauza kuti chani, komanso zikupindula bwanji umoyo wa Malawi okhala dziko la Malawi. Thokoze mzumuli bambo Timothy Kateta. Ineyo dzina langa ndi ACB Abena Chedzanja Khoma Bekete. Mwakoma nonse, bye bye. When it comes to unboxing the biggest and best shows on the planet, we've got plenty. Behold. 3, 2, 1. Let's go. Yep, we've got loads of this, whoa, buckets of that, and bags of those. Well, now it's a party. We've got best friends and new friends, and fun never ends friends. They're reporting for duty. There's good guys and bad guys, and one-of-a-kind guys. Behold, your champion! Far places and spaces. Wow. Car racers and chasers. Oh, it's gonna be epic. The woolly, the wild, the laughter and smiles. There's smart stuff and fun stuff. Goodness. The best under the sun stuff. Not gonna lie. That was fun. Yes, we've got heaps of absolutely everything ready and waiting for you to unbox. Let's smash it, everyone! Only on DSTV.